Mon cher Macron, grand Napoléon de mes macarons, ami del foie gras e grand bourguignon. Proprio tutti i luoghi comuni, tutto... Tu sei, che sei la pensiline. La pensiline è un tétuche. Un couverture, un couverture da buter, da schiaffer, da mettere sur la tête. Ma questo stai parlando del bergamasco, che cos'è? La tête questa, pur evite che la pluie bagne la gente. La pensiline, la couverture, se mette alla fermée del bus. Sur les impianti sportifs. Bus, ma è lo bus quello. No, ma il bus quello che pensi tu è un altro. No, smettila! È il bus quello che si guida. Dai! E aussi sulla tribune d'honneur des autorités. Sì. E vous? Rien. Rien, rien de rien. Et moi, je regrette sto rien. Ecco. Ecco, moi, Materel, je me suis bagné, insoupé et fraciqué complètement. Altro che tribune delle autorità, tribune dei disgraziè. E tu, cher Emmanuel, tu hai fait les fighette tous les jours, les dibeurs, les grandeurs, les camemberts, e tu non hai pensato di fare un pensiline? Tu non metti un balcon, non trovi un porton pour reparer le teston? Moi, je rischie di prendere un accidente, je rischie di chiamer la Cruz Rouge. O le Sandy Sweet. E c'è me, di chiamare. Grazie. L'ho detto un po' in piemontese. J'ai encore les cheveux du cou. Du cou. Del collo, sì. Del collo. Umidici. La prochaine fois, se tu vieni a Roma, je te porte al Colosseo les jours que vient giù la più grande grandinée du monde, la grandinè, d'accord? A bientôt alors. Come dice le poète, la vie est belle, basta voir l'ombrelle. Et rappel, liberté, égalité, sono ancora tutte bagnette.